Mae di troi 7:00. Mae'n amser i ni ddechrau y sesiwn Unnos. A Iolo, dwi'n ddechrau efo ti. Ti roed wedi bod i Fangor o blaen, heb sôn am wneud sesiwn Unnos. Sy'n y byd ti'n teimlo, Iolo? Fi'n edrych mlaen, ychydig yn bryderus, ond edrych mlaen am y sesiwn sydd wedi ddod. Pam ti poeni? Wel, mae fe'n 12 awr o hyd yma, gyda ni 4 can i gyfansoddi. Wel, neu 3. Wel, jyst digon. Falle rhywun fydd e. Mari, 12 awr o dy flaen di. Sut ti di paratoi dy hun yn feddyliol ar gyfer y sialens yma? Wel, fi'n meddwl, achos ni ddim cweith yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd, oedd ddim pwynt gorfeddol mlaen llaw. So just, edrych flaen i weld beth sy'n mynd i ddigwydd. Elen, os gen ti unrhyw syniad beth sydd o dy flaen di, a beth ydy dy ddisgwyliadau di ar gyfer y sesiwn hyn yma? Fi'n siŵr fi'n edrych mlaen i weld beth ddaw, really. Mae'n grŵp gret o bobl, gobeithio cael dipyn o bethau diddorol yn codi. A fi wedi dod mae wedi ddigon o fwyd, a byddwn ni'n oreit. Gwych. Cliff, o America, croeso. Diolch. Yeah. In all your years as a musician, have you ever done anything as bonkers as this before? No, I've done plenty of bonkers things, but not like this. Well, we're going to have a good night, so enjoy it. Hell yeah. Yeah. Heck yeah, sorry.